Twashoboye gushika ngaha. Turasubiye gusaba imbabazi ku yuko nta twashoboye kugira. Uno munsi dufise conférence de presse yerekeye indwi yahariwe Bantu Boy, imyaka 5 ibayeho. Dufise ibikorwa byinshi muri iyi ndwi, ariko twashaka kuvugana namwe nimba hari ibibazo mwaba mufise vyerekeye iyi ndwi yahariwe Bantu Boy, nimba hariho ama éclaircissement mwaba mukeneye, ibibazo, ça dépend y'ivyo mwe mwifuza kumenya. Twe turi ngaha, karibu mwese. Kandi ijambo ni rya CEO, hama ce tubaha micro mubaze ibibazo vyanyu. Bonjour. Nk'uko yavuze, muratubabarira kuri leta tuba twagize. Hama nk'uko manager yabivuze, ni indwi ya Bantu Boy, dukwiza imyaka 5 turi mu bikorwa dukora. Nkaba ndabashimiye d'abord kubona muri ngaha mwese mwabyitabiriye. Je kuri byanshimishije. Hama sinzi ko tuca tugenda ku bibazo canke iki, naho manager atavuze impamvu nyamukuru muri hano. Nta mpamvu wavuze nyamukuru bari hano iki, dusa impamvu twabatumiye iki, ariko nibaza yuko nk'uko utabivuze ni anniversaire ya Bantu Boy, tumaze imyaka 5 turiko turakora. Tukaba twishimiye kuri uru rugendo rw'imyaka 5 tumazemwo. Nibaza yuko hari ama label menshi yakoze mugabo ntiyabandanije. Sinavuga yuko turi chance, mugabo nuko dukora cyane kandi n'ubu tukiriko. Hama tukaba dukeneye support yanyu kuko ntituvyikorera twenyine, naho bamwe bamwe baraponda iki, ça c'est normal. Hari abaponda kuko umuntu ntakunda na bose, ariko nukuri intumbero yacu ya Bantu Boy ni intumbero yo guteza umuziki w'i Burundi imbere. Ni intumbero dufise, intumbero yo guteza abo bari muri Bantu Boy canke n'abarya batari muri Bantu Boy. Kenshi ngira muhora mubibona tora tubasapotinga etu, nuko twebwe nuko twubona yuko Burundi bugera imbere tubicishije mu muziki, kuko twe turasa, ntiturima, ntiducuruza impuzu, ntituri aba journaliste, mugabo twe dukora umuziki. Urumva imbunda yacu twe n'umuziki. Ngo kimwe gusa mu bavuga ngo twese turi muri ngwano, murabona ko hari abantu bamaze kudutera benshi cyane ngaha. Jewe no kuri jewe navuze yuko nzopfa Imana nkiriho, Imana inkikije ubuzima, je nzopfa ndawurwanira umuziki wacu. Nico kintu niyemeje, kandi sizotebukirwa ngo kubera uku nuku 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 nuku. Mugabo ndazi yuko namwe mubishatse, mwebwe namwe murafise power, namwe mubishatse tugiye hamwe n'abajya badutera, tugiye hamwe twese niho twinjirana ngaho. Namwe murabifise mu ruhara runini cyane, runini cyane, runini cyane. So anyway, karagaciyemo, mugabo nk'uko nabivuze ni kubyerekeye Bantu Boy maze imyaka 5, tuzogira ama séminaire, tuzogira dîner de gala jeudi, hama vendredi tuzogira séminaire kuri IGA, hama twashatse no kugira concert, mugabo twarabivuyemo kubera impamvu. Zitatukundiye ngaho. Kimwe gusa nuko twese turakunda umupira, nanjye ndakunda umupira, ndi umufana w'umupira. Turavuze iti reka tuzogende twicare hamwe, abazoba babishaka turabe umupira twese turi hamwe kuri ku Mutunzi Bar. So ego, karibu. Hama ufise ikibazo, murahaye ikaze mwese kandi ntimwitinye.